Mari kiching song tini nono phunuknai je MNREGA ba REGA ni rang bobo hai khe check khlainai. Online twi bobo hai khe check khlainai, abono twi nokno tini video phunuknai. Phaidi hinkhe nokno tabuk ang mobile screen twlangwi phunuknai, hinkhe norok nai tongdi puila ni paithak jora. Tei o video no chajagwi tongkha hinkhe like khlaina ta pokdi, tei channel no kwtal nai tongkha hinkhe subscribe khlainani ta pokdi. Hinkhe phaidi tini video no chenglainai. Hinkhe guys, aboni bagwi chwng tam khlainai, please swkang oro o search khlaidi, MNREGA hinwi search khlaidi. Search khlaikha hinkha khaino o jaga panchayat ni click khaidi. Panchayat ni click khaikha hinkha khaino o jaga o norok nugwi mankha na generate report hinwi norok nugwi mankha na. Generate report o click khaidi. Generate report o click khaimani yagulo hinkha khaino o jaga state select khaidi Tripura. State select khaikha hinkha khaino o jaga financial year naidi. O jaga bo bo year ni nwng nainai hinkhe ang oro naiyano 2024 to 2025. Hinkhe district select khaidi, district hinkhe Khowai. Block select khaidi, chini block hinkhe to Podobil, hinkhe panchayat hinkhe chini Poschim Belsora panchayat, hinkhe ang omono rwnai, abono proceed khaidi. Proceed khaikha hinkha khaino o jaga o details joto phainai hi Tripura, Khowai, Podobil, Poschim Belsora, hinkhe oro o job card related report aro thangdi. Thangmani yagulo hinkhe teisa job card employment khaikha hinkhe obo nongni je panchayat ni bumung kwbangma phainai do. Hinkhe khe ang oro khoroksa ni bumung no nainai, jemon chini nongni family ni baba ni mungwi phano ang nongno nai phunukgano. Hinkhe ang bini kisa naina swkang ang bini job card ni last ni digit kisa nai naigrana kho. Hinkhe bini ID wngkha 00575. Hinkhe iko, hinkhe naidi ang o jaga click khainai. Hinkhe oro o details phainai, nwng nini job card kwmai thangkha hinkha khe bo obo hai khe search khlaiwi nwng obono print out kariwi nwng panchayat o joma rwi mano. Hinkhe aboni yagulo hinkha khe phaidi chwng je financial year ni nai tongba, o jaga o kwbangma year ni rang hapjak tongo. Hinkhe kwtal kwtal ni chwng naina thangkha hinkha khe naidi oro o 2024 ba 2024 ni chwng naina thangkha hinkha khe o jaga o romdi. 3 tarik 9 mas 2024 ni chwng naina thangkha hinkha khe o jaga naidi. Naikha hinkhe naidi o jaga o rang buphuru credit wngkha, buphuru credit wngya, o jaga chwng naimano. Hinkhe o jaga o tabuk chini nokni family ni naina thangkha hinkha khe tabuk romdi oro self ni nugwi mankha na, credit wngjak obo. 13 tarik 9 mas o oro rang hapkha, amo khe swijak tongo. Oro o naidi, nokno phunuknai, jemon nam romdi o jaga o, o jaga o omo chini nokni family ni baba ni mungwi, hinkhe o jaga o bini amount bwswk hapkha. Oro khe 1210 taka total payment oro nok nugwi mankha na hi Hatkata branch o habu. Hinkhe oro kwbangma buini bo 1210 taka khe abo hapjak nugwi mankha na bo koi tariko hap hinkha khe 13 tarik 9 mas 2024 o habu. Hinkhe amo hai khe nwng bo nini je job card ni rang no naimano obo hai khe online twi. Hinkhe mari kiching song norok buji khna bobo hai khe jeta MNREGA ba REGA ni rang bobo hai khe online twi check khlai job card ni number bai. Hinkhe tini bagwi aswkno norok o video no chajagwi tongkha hinkhe like, share, comment khlaina ta pokdi, haino hai norok bai next video malai phano, hambai.